truth that truly sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the Word, voice for the good, voice of the whole, voice of me, Voice of the Word TV. DWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the Word TV. Bisan diin nga dapit nga aton nahingangadtuan, naabot an takna, kita nag-uungara hin pag-uli na. Balik balay, balik pahuway, aton mga nagbubudlay. Kon may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay. Bisan diin kahapit, balay ha imo nagsasangpit, ha aton kinabuhi, an diri nababari, bukog han panimalay. Balik balay, balik pahuway, aton mga nagbubudlay. Kon may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay. Lord God, look down upon us this day, this hour, regardless of what has gone before or what will come after. Give us the grace to consecrate this time entirely to you, all the actions of our body and soul. May all the thoughts that come to us be true. May all the things to which our hearts go out be beautiful with the beauty of God. May all the things we want be good. Give us the light to see your will, the grace to love it, and the courage and strength to do it. We ask you this through Christ our Lord. Amen. Maupay nga oras, mga kasangkayan. Welcome to Balik Balay. Wow, iton panahon yana, na adlaw didi yana at the moment, no? Pero siring pa han PAGASA, uroon na mag-aarom, tapos mauran, dara hini nga shear line. Yan, apektado pa gihapon kita dinhi. Pero kon maobserbaran ta, asa gud yana an aton panahon. No, many years back, nasugad ngani ak sana, normal na in. It diri na la normal it nga pagbabaha. By the way, didi ha, ano, ha Panalugon, gidamo na iton erosion. Dida pa naman hit ilarom hit kalsada. May-ada yana, lapos hiton kalikuan la, approaching hiton, basta, ambot anay tina nga mga lugar, di man gud ak hit maaram. Pero inaagian ko hit kada adlaw. Duha nga mga lubi an nagtuno, harani hiya an kalsada. Tapos lapos-lapos hiton, giuraurahay naman iton tuno. Iton nga, karadlo kay kunta, kuan ini, kalsada, ano, semento. Didi na, pareho hit nakukuan, ano it ngaran hiton, pareho hit nawawaraan it baras, no? Kulang gud dida hin mga tanom nga kinapot han mga tuna nga dapat diri intutuno. Asya it kuan yana, iton makaradlok nga senaryo didto ha Panalugon hiton luom ngadto hit mga kairayahan. Pero kinita na kita hin mga taga, I think, provincial government nga nanginano, may-ada na nira ginbutang didto nga mga signages hin paghirot. Ngan dida hiton lapos hiton Suhutan, approaching hit kalikuan, may-ada dida gintambak na nga mga baras. Nasugad na man siguro, hinay-hinay na ini nira nga upayon, hinuhulat la it pag-aroadlaw, no? Naglalaom la kita nga magigin totoo yana an blow and blow, it's a fine March day. Kay asya man, no? Agap an katnipay, yana, medyo ini na la nga mga uran-uran. Asya it aton ginlalaoman yana, no? Pero asya la gihap it pagsiring hit PAGASA, hirot la gihap kita, hiton landslides ngan hiton possible nga mga baha. Labi na dida hiton mga hagrani hiton salog, hagrani hiton mga sapa, kay nagdudungan ngani it high tide nga hiton uran, di na nakakaagos iton sapa. Dida ngani hit amon kay gin-anas na an pinakamaupay kunta nga cottage ngan, kumbaga, personal nga gingastuhan namin pag-riprap, ba wara gad it irespeto han baha. Kuan gud it hiya, no? Nahinunumdom ak, tulo it ada ka truck an am igintak-op para la ma-save nam an area. Pero yana wara talaga kasi dapat ngay-an iton mga paghagrani, nagri-riprap da man para continuous ta kay dida man la an am area. Ano man an kusog. Anyway, sige la, asa man it iton kamutangan. Hiyakot ak na la hit consolation, nasugad na la ak hit nga, well, wara man gud hit permanente dinhi ha kalibutan. Nothing is permanent, no? Ngatanan lumalabay la. An permanente la hin dinhi, o, I don't know, wara ngani. An ngatanan nga hinimo han Ginoo, kon kakaruyagon niya, mawawara man, no? Yana, tisulod kita han panahon han Kwaresma. Panahon hiton Adbyento, panahon hiton Kwaresma, nga duha ini nga mga panahon, pirmi ha aton nagtutugon hin pag-aandam. Pirmi kita gintutugon hin pag-aandam, no? Panginano kon ano it at relasyon hit aton Ginoo. Iton Ash Wednesday, yana ini nga Miyerkules, no? Alang, Ash Wednesday man. Yana nga ika-18, no? Hiton Pebrero, mga Lunes yana, Martes, Miyerkules, no? Miyerkules, no? A day from now, a day after today, Ash Wednesday. Mapakiana siguro kamo, ano ini nga gin-oobserbaran, no? Siguro it iyo na la hin kuan kay asya man nababatasan, no? Pero importante naman nga naintindihan ta it hira hin-o it nagse-celebrate, no? Iton Ash Wednesday, inoobserbaran ini hiton mga Kristiyano nga mga Katoliko, mga Lutheran, Moravian, mga Anglican, mga Episcopalian, no? An United Protestant Denominations, UCCP, sugad man hiton churches, dida hiton tinatawag nga Reformed. Upod hini iton certain Congregationalist, no? Mga Continental Reformed, mga Presbyterian nga mga singbahan, Baptist, Methodist, Nazarene traditions. Basta relihiyon nga Kristiyano nga naayon nga hi Kristo Dios. So, ini nga mga relihiyon, natuod ini hira nga hi Kristo, iton nga, aram niyo it term, parang nadi ak hit paggamit kasi nasiring hi Kristo nagpakamatay. Mas tama iton hi Kristo nagpapatay, no? He allowed himself to be crucified. Kasi iba it tono hiton, kon siring nagpakamatay. Iba yun, no? Hi Kristo nagtugot nga patayon hiya, no? He allowed himself to be crucified, no? Dida hin paagi nga para han mga Hudiyo, gimakaarawuri, no? Very degrading nga kamatayon. Kasi an klase han pagpataya kan Jesus, nga iginraysa nga krus, no? Nga hubo, an gintahuban na la, an saplot, dida na la talaga han iya, dinhi han may, ngadi han may, kumbaga, ikinatawo, no? Pero giuraray it hin kamakaarawod. Panahon han mga Hudiyo, that's the most shameful, no, kind of death. But the Lord allowed it. Maaram kamo kay ano, mga kabugtoan? Sugad hit kamakaarawod hit aton mga sala. Gin-ako niya nga tanan, no? Kinalimtan niya an iya pagka-Dios, no? May-ada man hit nga, dida hit scripture, may-ada hit kuan, the song of the, ano, the song of the servant of the servant of Yahweh. Di ba? Nga nasugad hiya nga, "In him there is no beauty, in him there is no majesty, no looks to attract our eyes. He seems no longer human." Sugad diri na hiya tawo pagkulawan, no? Ginlatob hiya hin timga, nagtatalhig an iya unod, no? Nagtatalhig an iya flesh, nagtatapsik an dugo dida han taludtod. Kay kon magkukulaw kamo iton nga movie, The Passion of the Christ, nasiring iton mga kritiko ngan mga kapadian, no, nga nag-aram hira hiunong han naging kaagi ni Jesus. It is the nearest movie to what actually happened to Christ. Kaya, bisan ngani hadto an mga kabataan, gindidid-an it an mga minors, gindidid-an it han pagkulaw. Because it's so cruel Waray hin ka-violent, bayolente masyado. Makaharadlok, no? But this is what happened. Asya talaga in an nahinabo. Sugad hin an pagdara nira kan Cristo. Kaya iton nga mga singbahan nga na-mention ko kanina, natuod it hira nga hi Cristo Dios. So, ini nga mga singbahan, nag-o-observe ini hiton Ash Wednesday. Iba-iba la nga mga paagi. Kita dida hiton mga Katoliko nga singbahan, gintitirok hini an ngatanan nga mga, nahinumdom kamo nga nagbindita hin lukay, dida han antes hiton Holy Week, mga Domingo de Ramos it tawag hiton, the triumphant entry to Jerusalem. Ngatanan nga nagkukuan hito, nagbibindita hin lukay. So, han una nga tuig, ngatanan nga ginbinditahan hit lukay, gintitirok ngahaw iton hit singbahan, pinapakada it ha singbahan, katapos ginhihimo it, ginsusunog it hiya, ginhihimo nga ashes. Pagpahinumdom iton ha aton, it is sacramental, it is a symbol, no? Simbolo ini hiton aton realidad. The reality nga we are from ashes to ashes, no? From dust to dust, no? Siring pa it nga kanta, "Ashes to ashes, dust to dust," no? Tibalik kita hit ngadto. Tikang kita hin tuna, mabalik kita hin tuna. Asya ngani nga it iba, nagigin issue ini nga iton nga nagpapa-cremate, no? Kasi iton, kun mahinunumduman ta an mga kaanayan nga mga tutdo ha aton, natural la nga pag-decay han aton lawas. Yana, tungod hin mga sirkumstansya, no, nga, I don't know kung if it is right to say, gintutugot na la hit singbahan, pero the church is silent about this. Iton nga gin-cremate iton tawo, no? Niyan siguro, mamay ta ngani panahon, mamay panahon hin mga aton magigin guest nga padi, mapakiana talaga kita hiton. Kasi iton practice hini han kaanayan han Kristiyano, diri talaga ginsusunog. Although, may-ada mga kultura, aro hiton nga harakiri ba yon? Or mga Hindu, kinakada it nira hin papaanod nga tit dagat, tapos ginsusuritan. Pero puro timbukad, puro timbukad, no? Iba-iba. Hi kita, no? Iba iton aton paglulubong. Ngani, an practice hiton han una, 24 hours la. Iginlulubong na it. Na dara hiton tawag hiton panahon, dara hiton panginginahanglan hit panahon, inuso an pag-imbalsamar, inuso an 9 day na la, no? Ginsisiyam ka adlaw na la. Pero han una talaga di it. Iton aton mga kabugtoan nga mga Muslim, ngada yana ira it gino-observe. Ino-observe it nira nga within 24 hours, kinahanglan ilubong. Kaya nga, iton, kuan, iton mga Muslim, they're our brothers, no? The Jews, the Muslims, the Christians. Asya man ini an gidagkoy nga mga relihiyon nga nahimugso didto ha dida nga lugar in Southwest Asia. Asya ini nga tutulo. Uusa la it ira patriarka, hi Abraham. Kaya asya it nga sinisiring, "We are brothers. The Muslims are our brothers." Yana, iton singbahan, nagduduon talaga ini hiya hiton nga tinatawag interfaith dialogues, no? Para magkairintindihay. Kasi nahinanabo, pero nagkukurumpitensyahay, kulaw nira ha aton, kaaway kita, pagkulaw ta naman ha ira, kaaway kita. But no, the Lord is telling us, we are brothers. We are brothers. Kay kun kukulawan ta dida it history of salvation, iton an aton mga Muslim brothers, nagin patukuranan hini hi Ishmael, no? Hi Ishmael, anak ha gawas ni Abraham. You remember the story of Sarah and Abraham? Nga giupay talaga it istorya naton, hit aton, han kalakat naton, gidadamuy gad it nahitabo. Nga wara dida it Biblia. No, gidadamuy pa it wara dida it Biblia. Kay na-transmit ini by oral tradition, no? Nahipasa ha aton. So, nami-mention ko la it ha iyo kasi danay may-ada ta feeling nga, "Ah, Muslim it hiya." Hindi eh. Bisan iton Santo Papa, hi Pope Francis ngan yana, hi Pope Leo, ginpapadayon it nira iton nga interfaith dialogue. Naghimo na ngani it hin dicastery didto ha Vatican para hiton nga interfaith dialogue, no? Para ipakita han Ginoo, no? It Ginoo nagmo-move dida hit aton kinabuhi, dida hit aton simbahan. Ipapakita it Ginoo nga magburugto talaga kita. Magburugto kita. Uusa kita, kausa. No, usa kita ka singbahan, usa kita nga lawas ni Cristo. Iton la talaga, no, it mga kabataan hit senior high, alam in nira, kay gin-aad man in dida hiton origin han religion, no? Kikitaon it nira nga tulo nga mga dagko nga relihiyon ha Southwest Asia an nahimugso. Uusa la iton patriarka. Natuod hin uusa nga Dios. It ginkaibhan la hini, iton Roman Catholic, asya it naayon hit Trinitarian God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. The Father, the Creator, the Son, the Redeemer, the Holy Spirit, the Helper. No? Diri it inaayon na hit iba, it ira la hit iton nga usa la it Dios, usa la it si Allah, no? Asya it aton mga kabugtoan nga mga Muslim. It mga Hudyo naman, it ira tawag hi Yahweh, ano pa, El Shaddai, no? Nabati kamo hit. Asya it mga tawag nira hit Dios Amay, hit Ginoo. Yahweh, El Shaddai, Jehovah, binati kamo hit, no? Asya it mga ngaran, no? Pero pagpakilala han Ginoo ngada kan Moises, siniring la hiya, "I am who am." Di ba? Pagsiring niya kan Moises didto han burning bush, "Maano ma ak? Ginpapayakan ak nim ha ira hit imo iginsusumat ha ak. Maano ak? Hin-o an nagyakan hini? Hin-o ka?" An baton han Ginoo, "I am who am." Ako, amo hi ako. Waray niya ginhatag nga ngaran, "I am who am." Anyway, back to Ash Wednesday. So, sa ito, no, asya it nagpa-practice iton aton mga kabugtoan naton, no, dida hit Christian denomination. Kun ano nga paagi, iba-iba iyon. Di kita dinhi ha Romano Katoliko, asya iton. Gintitirok an mga lukay hadto han last year nga celebration, tapos ginsusunog it hiya, asya it ginagamit nga ginbabahi dida hit aton mga agtang, no? Masiring kamo, hin-o man it pwede mag-attend? Bisan hin-o nga may pagtuo. Bisan diri Katoliko. Didto nga mga singbahan nga gin-mention ko, you can invite someone to mass with you. Pwede naman iyo mga neighbor, nga mga diri na naniningba, no? Kay iton Eucharistia, diri la it para ha aton. That is for anyone who believes, no? Bisan hin-o nga naayon. Bisan hin-o nga naayon. Kay diri ka nga, you have faith in it. Di ka ngani it naayon, there is no sense attending. Kun imo la it pag-attend just because everyone is doing it, ay nalahit, nagsasayang ka la hin oras. Because you have to believe that. Kay totoo it nga nahitabo. Totoo ini nga aton mga ginbubuhat. Okay? So, iton Ash Wednesday, pwede ka mag-invite hin bisan hin-o nga natuod hiton. More or less, iton iyo mga anyaw nga mga Katoliko, sarado, nga diri na ngani naabri. Dara siguro hin mga sirkumstansya, kapobrihan, kagul-anan, mga tatsar, no? Natatsar hit singbahan, natatsar ha aton nga mga magsingbahon, natatsar hit padi, natatsar hit kun hin-o nga harani hit singbahan. This is the time to give them the light. Asya ini it panahon nga paghatag ha ira naman hin lamrag. Invite them. Gently la. Ayaw na pagyakan, ayaw na pag-moralize nga masiring ka nga, "Uy, attend kamo, kay asya ini," ayaw na pagyakan. Basta siring la, "Kada paningba kita, Ash Wednesday." Asya man an buhat han at mga kaapoy-apoyan, tugon man han aton mga kaapoy-apoyan. Ayaw na pagsiring nga, "Nag-iinarignom lugod kamo, naglilinaribak," ay na hiton. That is moralizing. Ayaw na hit. Enough na yun nga masiring ka, "Kada paniringba kita." Enough na yun. So, bisan hin-o, welcome. Pagkarawat hiton nga ashes, hiton nga gintitigaman hit at agtang. Diri la mga Katoliko daman. Pwede kun hin-o it naayon. Bisan nasugad man, they need not even be Christian to receive them. Basta naayon hira. So, hiton Ash Wednesday, damo hit mga singbahan nga nagbubuhat hin mga special nga services. Kun diin iton mga natuod, ginmamarkahan iton ira agtang, nga nasugad iton nga pagbasol, tuod han pulong han Ginoo. Believe in the gospel. Asya man it ginyayakan. No? Iton nga ashes, tikang it hin mga burning at iton nga ginsunog, no? Tikang special crosses made out of palm wood. Yun, asya an aton mga, anak siniring ha iyo kanina. Anay ha, speaking of Ash Wednesday, karuyag igpahibaro hiton cathedral, no, an aton team ministry, hiton mga schedule, no, hiton misa. Tikang ini kan Father Mike, iton moderator han team ministry ha Cathedral Parish of Our Lady of the Nativity. Alas 6 hiton aga, aadi iton pagmimisahan, simultaneous, no, durungan. Ha Cathedral, Kalingatngan, Lipgutan, ngan Campisao. Pag-andam kamo dida, no? Alas 6 hit aga, hiton Miyerkules, Wednesday, February 18, Cathedral, Kalingatngan, Lipgutan, ngan Campisao. Pagka alas 8 hiton aga, on the same day, ada naman ha Suhutan, ha Kalikuan, ha ESNCHS, no, dida ha Eastern Samar National Comprehensive High School, ngan dida ha Eugenio Daza Pilot Elementary School. Pagka alas 9 hit aga, aadto ha PENRO ngan ha ESPPO, Eastern Samar Provincial Police Office, no? Ngan dida naman ini nga PENRO, kuan ini, ha Environment Office, dida Provincial Environment and Natural Resource Office. Alas 11 hiton aga, on the same day, ha Catian, ha Siha, San Jose, ngan San Gabriel. So, maupay nga aga ha, dida hiton mga panalugon ha San Jose, Siha, ngan San Gabriel, no? Tapos dinhi naman ha Catian, ha Bato, durungan alas 11 hit aga hit Wednesday. Pagka alas 5:15, balik ha Cathedral. Mamamay-ada pa ha Cathedral. So, siya ini iton mga schedule. An mga eskwelahan, for example, dida ha Campisao, an mga eskwelahan dida, an elementary, pwede na mag-join dida hiton kapilya ha Campisao. Didto naman ha Siha, San Jose, an San Gabriel, an mga eskwelahan, pwede na niyo pabuligon an mga kabataan para hini nga Ash Wednesday hiton February 18 ini ha, pakadaan na la an mga kabataan. Yan. Ay, pagkuan gihapon ini, it eskwelahan kasi dadako it iya role dida hiton pagpapasa it kinaadman. And I think upod hini iton pagpasa hiton pagtuo. Hay kita iton mga lola, mga kag-anak, mga aunties, no? Responsibilidad gihapon. Hay mga ninong, ninang, no? Ha kasal, ha bunyag, importante yun. We remind each other. Actually, asya ini iton synodal church, no? Asya ini, diri kay atin-atin, iyo-iyo. Hindi, urusa kita. Okay? So, asya ini iton pahibaro tikang dida ha Cathedral, Our Lady of the Nativity Parish, dinhi ha syudad han Borongan. Didto hiton mga iba-iba nga mga bungto, sure ako may-ada hiton. So, kulawin niyo iton bulletin board, didto hiton mga singbahan, ha kada parokya, ha bug-os nga diocese hit Borongan, aada ini. Naka-schedule. Ngan, I think may-ada na mga Facebook account, no, hiton mga parokya. So, pwede kamo dida pakakuha hit information. Okay? Okay, balik kita ngadi hiton aton Ash Wednesday. Ano naman it bubuhaton naton? Alang man mag-inukoy la kita it Ash Wednesday na may napakiana. Asya iton, Ate Sentay, diri na pwede magsayaw, di na pwede kumanta, di na pwede pumarigo. Hindi naman. Pero iton iginsasagnon hini it singbahan, diri gad nga di ka na pwede kumanta. Makanta ka gad la gihap, pwede ka naman sumayaw, no? Pero nga aada hit publiko nga paro hit nag-iinaringasa kasi ini nga panahon han Kwaresma, nag-iimbitar ha aton hin pagmingaw. Kay dida hiton aton pagmimingaw, nahibabaro kita hit sitwasyon hit aton kalag, no? Nahibabaro kita hit sitwasyon naton. Kinikita ta ano it aton relasyon hit aton Ginoo, matiunan o yana. Matiunan o yana. Pagpanginano gihapon ini. Kasi, maaram ka it kinabuhi, ito pa nira halipot la. Di kita maaram kon san-o na kita, san-o it at due date, siring pa, kon nabuhat it bayad kan kuryente. Maupay pa it pagbayad hit kuryente, ka maaram ka kon san-o. Pero iton due date naton hit Ginoo, nga iya pag-abot han aton kinabuhi, we don't know. Waray iton schedule. Aada it ha iya pagbuot. Hiya la it maaram when and how, di ba? Hiya la it maaram kon when and how. Siguro ngani, may-ada bata, pinakiana ko. Ate Sentay, iton kuno nga mga aksidente, iton nga mga binubuno, nga namamatay tigda, pagbuot it hit Ginoo? No. Iton nga binuno, nagpinatay hiya, diri it pagbuot it Ginoo. Pero kay ano nga gin-a-allow iton nahinanabo? Kay kita may-ada ta man freedom. We are free to choose between good and bad. Asya man it an nakada han Biblia, han readings, I think, han kakulop. No? Pero it simbahan nabulig ha aton nga pipilion ta it tama. Iton nga naaksidente, no? Masiring kamo nga kanan Ginoo iton pagbuot? Hindi, diri iton pagbuot. Excuse the term, ha, kinakimasan han tawo. Gintagan kita hin mga balaod. Di ba, nasiring an Ginoo, "Kinanhi ak, diri para pagwara han balaod, kundi pagtuman hini." Ngan iton balaod, it pagkulaw naton, it balaod nakakauripon hin tawo. Hindi naman, eh. Iton balaod, iginhatag iton para mamayda katuhayan. Nagigin malipong la kun tig-iwas kita hit nga balaod kay ginsusunod ta it aton kalugaringon. Ginsusunod ta it sumala hit aton hingyap, sumala hit makakatuman hit aton mga personal nga karuyag. Asya it nga naiwas kita hit balaod. Asya it nga may-ada korupsyon, may mga panlimbong. Actually, naiwas it hit balaod, kay waray balaod nga magtututdo nga sige paglimbong, sige pangawat, waray hiton. No, waray hiton. So, asya it yana iton inaatubang naton, no, as a people. Maluya man gud la naman kita. We are all subject to temptation. Ngatanan kita, bisan pa kita hit daya kada adlaw nasingba, bisan pa daya kita hit kada oras nagrorosaryo, bisan pa daya katakot-takot nga binubuligan ta hin gidadamoy na la nga mga konfradais, no? Gidadamoy nga mga konfradiyas. No, it's not a guarantee. Diri iton garantiya. Iton garantiya man gud la talaga aton pagtuo ngada hit nga Ginoo nga hiya an magsasalbar ha aton. Ini nga aton ginbubuhat, pagbaton ta in hiton iya ginbubuhat nga maupay ha aton. Diri padayaw. Diri sagin padayaw. Dida kita hit pagmamali. Sanglit pirmi kita hit ginre-remind. Hi Pope Leo, siniring na. Hi Pope Leo, hi Pope Francis. Ay kamo pagkinurumpitensya, hi kamo nga may-ada hit faith communities. Ay kamo hit. Kay hunahunaa niyo nga iton nga iyo karisma, diri tikang ha iyo, tikang it hit Ginoo. Tikang it hit Ginoo. Diri it tikang la hin tawo. That is why, no need hin masugad, "Mamaupay kami, mamadamo kami, hi kami, maman ko, ang harani kan bishop, harani kami kan father." Diri iton, waray iton merit. Waray iton merito. Waray iton. Iton merit, hain kikitaa? Didi hit at kasingkasing. Ginbabasa kita hit Ginoo. Ginbabasa kita niya. Bisan pa kita magtinago, ginbabasa kita niya. Kaya nga, nahinunumduman ko an kinabuhi han mga Israelites, no? Kalawi an mga Israelitas, 40 years in the desert. Kay ano ginpinaiha pa hira han Ginoo? Because mga hard-headed an mga Israelites. Like us. Hi kita man it mga bag-o nga mga Israelites. Kamukat-mukat, nagrereklamo kita. Ala gudti la nga kuan, reklamo. Asya man it an mga Israelites. Tinawag hi Moises ngadto ha Bukid Sinai para ihatag an Ten Commandments. Kalawi an ginbuhat han mga tawo, han mga Israelites. Hay, ini ni Moises, they felt they were, kuan, forgotten, nga wara na. Naghimo hira hin kuan, baka, nga asya an ira gindiyos-diyos, no? Very impatient, pinanggutom hira. Nag-aro hira hin tinapay, tinagan hira. Pero siniring an Ginoo, "It iyo titirokon, iton eksakto la hit saka adlaw." Hakay, an iba, nanhimo pa hin mga cabinets, nanmutang pa didto, nagkukuha hira. Diri hira naayon nga the Lord provides. So, naghinakog-hakog, nagtirok hira dinamo nira. Ayon, takay, kinabuwasan, waray nagamit, mapan-os na. Kabisan dida hit aton pag-ampo hit, "Give us this day our daily bread." Di man kita nasiring nga, an tutdo ha aton Ginoo, di man nasiring, "Give us this day our bread for the whole month of February." Hindi eh. Daily bread. Meaning to say, every day, nagpo-provide it Ginoo. Pero kay di man kita natuod, mas natuod man kita hit aton kalugaringon nga mga efforts. Asya iton an ginbuhat han mga Israelites. Hala, nagtirok hira, nag-hoard. Karuya nahinanabo, nagho-hoard hin mga bugas, nagho-hoard hin sibuyas, no? Tapos nagsa-suffer naman it damo nga mga tawo, only to find out may ngay-an supisyente nga supply. Kaya tigda binarato an sibuyas, tigda iton may bugas nga maupay. Di ba? So, aada talaga ha aton hit mga tawo, adi ha aton it mali, nasa sa atin. Kaya yana nga panahon han Kwaresma, gintatawag talaga kita han Ginoo. We are being called to convert. Pagbag-o na gad kamo, including myself, no? Upod na nakalugaringon. That's the calling of God. Iton nga Ash Wednesday, that is a call to conversion. Balik na. Ayaw na paglinangan. Ayaw paglinangan because anytime, pwede ta ikakuhaon. Sa city, Ginoo, "I will come like a thief in the night." Makada ak, pareho hin kawatan hin, ada hin katutnga han gab-i. We don't know. Kaya nasugad makit na every day, karuyag ko tutdoan it akon kalugaringon nga, I can die any time of the day. Yes. Kasi diri man, hindi naman natin hawak ang buhay natin eh. It aton kinabuhi aada han kamot han Ginoo. All in His hands. Kaya ngain kita? Ngadto hit aton gidadamoy nga salapi ha bangko? Ngadto hiton aton mga titles? Ngada hit aton mga positions? Ngada hiton aton beautiful houses? Ngada hiton mga luxury cars? No. Waray dida iton assurance of salvation. Waray dida. Aada la ha Ginoo. Waray na iba. Everything is an expression of His love. Kaya it aton baton, hini yana nga panahon han Kwaresma, iton aton pag-aandamon, iton aton mga armas hit pag-andam, dapat ginbubuhat naton ini everyday, diri la panahon han Kwaresma. Pero yana, specifically, gin-aaghat kita, magin mainampuon. Be prayerful. Gikurii gad it pag-ampo, labi na when you wake up in the morning. Ay, it im ginhunahunaan na, ano, anak, paglulutoon, ano it sura, ano it may kape pa ba, may gatas, may, paano na it ak mga anak it balon nga gidadamo ilargo, no? That's why pirmi kita nakikiaway hit mga realidad. And we tend to forget to pray. Pero sa totoo lang, I will tell you, nangangadi ngani kita hit aga. Bisan pa gaano kagibubug-ati hit aton adlaw, nagaan hiya because we pray. Kay an Ginoo namumutngaan. Labot la hit pag-pray, nahatag naman kita hin sinising almsgiving, no? Nag-o-offer kita hin, diri la nga paglimos, no? Paghatag hin buhat ha kaluoy, nabulig ha igkasi tawo, nalimos. Damo it paagi hit paglimos. Pwede dida simbahan, dida it nga sibot. Pwede ka nakita ka hin mga, yada, ligid it kalsada, natarata, ha iyo balay. Nga danay masumo na, danay pirmi na la, ano, pirmi na la itinutukob hin ayam it im anak. O danay tinukob hin ayam an ak anak, kinahanglan ko, danay it sugad it mga drama. Pero maaram kamo, nagdadrama na la it hira. Wara siguro talaga nira lilisuan. Siguro the best answer to that, ginpakianhan ak hin ak bugto. Paringit na gad kuno sinta, pirmi naman la it nataratak nga, kay may man im tindahan, iti na mit gas, sige ra mit im salapi. Kay tagi gad bisan naman la it 10 pesos, di kahit mapopobre, ura-ura, 50 pesos sa kasemana. 10 pesos kada adlaw. Iisog na may taak. Anak, hi ikaw, girireklamuhi ka, di ka mga nahatag. Asa pa naman it tendency hit mareklamo, diri lugod nahatag. Kulawi lugod it nga mga mahuyo la, na nahatag lugod it. Balitaw, ano, ungod la talaga. So, yun, almsgiving, paghatag. Kun darudamo it im kuan, it im hiagi, kadto hospital, damo it di nakakagawas kay may mga baraydan. Kay ambot kun epektibo it nga zero, ano it, zero balance. Giupay mit, gidadamo mit it news, it TV, it radyo nga zero balance. Pero sa totoo lang, gidadamo la gad it di it nakakagawas. Gin-agian ko in very recently. Wa kami pakagawas. Kaya, talaga, but the Lord provides talaga. May it gobyerno da man nabulig. Midnight, iistoryahan ko naman ha iyo, dida ha Heart Center, tigawas na kami kinabuwasan, kulang pa kami 100,000. Nasa na makain daw laki nga kuan. Pangangaro, di ma ak magsinumat han ak kabugtoan, han ak mga kasangkayan, kakasamok ak, no. Nasiring ak nga, although may ko ginsumatan, few nga makakaintindi ak. Ata, lakas loob ga ak, nga nak, Lord, buligi ak. Di na ak maaram hit ak bubuhaton. You know what I did? Kinadto ak han social services, bisan gab-i didto Heart Center. I don't know it iba nga hospitals. Abri an, ano, social services. Kinadto ak han social work. Ginho-hold ko gad an ak hingauraw, nagsi-self-pity na ma ak. Tinagan hasa man niya, "Ay, hindi, huwag kang mag-alala, ma'am. Yan nga ang asa kuno ini trabaho hit gobyerno. Pagbulig hit mga sugad ha iyo." Imagine ka ha, kun na, kuan la kita bulig. Di kita pipinanyakan kun tinda mo. Kinadto ak hit. Tinagan kami eksakto, 100,000. Di ko na la tingagan kun tikang at diin in ano nga kanay pundoan. Pero talaga, so kinabuwasan nagawas kami. That is how the Lord provides. He provides in many ways, no? May mga tawo talaga nga makakabulig, no? Adto, binuligan kami hat. Namay-ada naman hit niya grasya. Namamay nim grasya, hin nakakabulig ka hit igkasi tawo. Diri iton nga, kuan, nakakabulig ka ha ira. Actually, hi ikaw it nabubuligan. Hi ikaw nga nahatag, no? Hi ikaw nga nahatag, hi ikaw nga nalimos. Actually, hi ikaw it nabubuligan. Ayaw paghunahuna nga nabubuligan nim hira. Hindi, ikaw. Why? The Lord is teaching you to be generous. Danay kita namimili pa, di kita nahatag. Jesus, ay, ta iya paghinan. Ay, guti la ta kaya hatag. Makatatawa nag-experience hin sining ba ak. An ak kwarta, tutulo an pinipilo, 20 pesos, 100, ngayon 1,000. Ak it gintinigamanan ka, an ak ikukolekta la, an 20 pesos. Nairal an ak kahalod. Totoo naman. It na an sibot na labay na. Ko gintitinigamanan. Hala, kura na makipakatigaman. Siyempre, naaawod na maka, nakada na an nagkukolekta, nakada na an collector. Kuan ko na la, it paying, tapos hulog. Wara ko. Ano ka, kinulbak, daw la an ak nahihulog. Magawas ha kasimbahan, an ak nahihulog, an ak 1,000. Entonces, no? You see how God teaches us to be generous. Danay in a painful way. In masuol. Kaya mahatag ka ngani, give it till it hurts because Ginoo mabalik ha im, mabalik. Kaya na, pag-uli ko balay, nasiring man ak asawa, "Nasiring ka, mamerkado ka?" Ngan akon, nahubya ak, an balitaw kay nakolekta ko. Tapos ini man hiya, "Ay, na-late ko no, namerkado na ak." Oh, di ba? Immediately, may-ada baton an Ginoo. Nahingatawa na la ak silently. But that's it. That's how the Lord works. Diri hiya nag-aanunsyo nga masiring, "Oy, sintay, sige. Oy, lain kami kahulop," adi, no. He does not announce. Nangyayari na lang. Nahinanabo na la. Tapos iton usa pa nga aton armas, iton pagpuasa. Iton pagpuasa, diri la it puro hit pagkaon la. Akay, pagpuasa gad man hit pagpinanlibak, pagpuasa gad man hit pag-cellphone, anything that you enjoy, anything that is pleasurable, ay la anay pagbuhata iton and ihalad iton. And then, nga may-ada ni masuol, katapos, tipalit ak hin pain reliever. Maaram ka, it part hit pagpuasa hiton, feel the pain. Ayaw pagtumara anay hin pain reliever. I don't know, siguro masiring kan kinatuyawan na gin nga kan Ate Sintay. Or akon la dama it, inanakon, ha akon nga part. Nasuwad ak hit Ginoo, inahalad ko in nga akon mga talagudti nga pains, hiton mga kalag ha purgatoryo. Sana makabulig in ha ira. Yung mga ganon, masalt im ngipon, masalt im tuhod, dara hit pagkalagas, no? Kun ano-ano nga im inaabat, you offer it. Maaram ka hiton imo pag-offer hiton, damo it nabubuligan nim nga mga kalag ha purgatoryo. Damo. Kaya asya it nga tutulo nga mga kuan, armas naton para hini yana nga panahon han Kuaresma, pag-ampo, Paglimos ngan pagpuasa. Pagpuasa. Not only in terms of food, but in terms of, kung naghihiligi ka magsigarilyo, chain smoker ka, hala, ayaw la ni pag-chain smoke. Pag yana nga panahon, no? Kasi kung nakakaubos ka hin usa ka kaha, pagpuasa, ginmamahali it sigarilyo, ginmamahali pa it medisina. Ay, diri na kuno ako, Ate Sintay, nagsisigarilyo, nagvi-vape na la, mamamahal pa. Ngan mamandelikado pa. Ayun. Pagpuasa hit pag-vape, pagpuasa hit pagsigarilyo, pagpuasa hiton pagpinangutang, yun. Puasa, puasa ka naman. Kasi danay sinabid-sabid na la it at pangutang. May-ada hiton, sinabid, paghinay kamo hit scam, ha? Dida hiton, giupay la it mga offer, dida hit kuan, cellphone, utang, in few minutes you have money. Ay, giupay la it paghinanahanaon, takay. Hinapun-ok na it im utang. Paano na? Kaya paghirot, ha? Asa balita at mga hit, kinahanglan naton paghinumduman. Anyway, ano pa it pwede ta pag-istoryahan? What did Jesus say about the ashes, no? Siguro masiring kamo, "Aada it Biblia." Yan. Or, han hi Jesus, siniring hiya ngadto han, ano, may-ada miracle nga ipe-perform ha Corazin ngan ha Bethsaida, nag-perform hiya naman didto ha Tyre ngan ha Sidon. Nasugad, they would have repented long ago, sitting in sackcloth and ashes. Na-mention hiya, that it, Luke 10 verse 13. Iton ashes, iton, ano it Binisaya it ashes? Nangangalimot na ngani. Iton ashes, iton, asya na, nasunog na ashes. Nagpapakita ini hin destruction. No? Symbol of destruction. Kulawi it mga nasusunog, di ba, gidadamo it ashes, gidadamo it uring, nauuring na, gidadamo ina. Damo an nadistroso, milyon-milyon, danay kinabuhi. Ashes is a symbol of destruction. If we allow ourselves to be marked with ashes, kuan kita, na-acknowledge kita nga dapat mahibang it sala didi ha aton. Hihibangon han Ginoo an sala nga aton karga-karga. Paano niya ini hinibang? Nagparaysang hiya ha krus. Nagparaysang hiya ha krus. Ginwara niya an lara han kamatayon dara han sala. The sting of death. Iton lara hiton kamatayon nagtitikang hit sala. The sting of death is sin. Iton lara hiton kamatayon, an sala. Ginwara iton han Ginoo, han iya pagparaysang ha krus. He allowed himself to be crucified in front of so many bashers. No? Gidadamo nga mga nagbastos ha iya, pero iya it ngatanan ginbuhat. Maaram hiya nga mag-aagi hiya hadto. Kaya didto nangangadi pa la hiya ha Mount of Olives, kun diin ginhulasan hiya hin katakot-takot. Ngan dugo na haros an nagawas. Kinikita kasi niya an hinanabo ha iya. Di ba nasiring hiya, "Father, if it is possible that I will not drink the cup." Pero siniringaw hiya, "No, but your will be done." An imo kaburut-on. Pareho it aton kinabuhi, may ta mga kakurian, no? Kon pwede la wara, pero di kita maaram, ha luyo hiton nga mga kakurian, may-ada naghuhulat ha aton nga maupay. Suffering is nothing compared to the glory that awaits us. Sakripisyo la talaga, mga kabugtoan. Kaya, ini yana nga panahon han Kwaresma, asya an itawag ha aton, pag-convert. Kakulop namati ak han announcement of Lent. Salamat ak nga nakakapamati ak. May-ada mga tawo nga iginpapadara hit Ginoo. Mga tawo nga namamati daman, nga an ira pinamamatian, hinahatag nga namamati daman, no? Asya may nagigin totoo an siring han Ginoo nga iton lamrag nga imo nakakarawat, diri it nim dapat, imohon la. Iton nga gugma nga im nakakarawat, diri it nim dapat imohon la. It has to be given away. Kinahanglan ihatag iton. It has to be given away. Kay diri maruruyag it Ginoo nga imo la bugbugon, imohon la it nga paghigugma. We are not here for ourselves alone. Diri kita anhi para la ha aton kalugaringon, kundi para gihapon ha iba. It iba it at mga trabaho, nagtatrabaho kita, iba-iba it at mga trabaho. But what we are doing is not for us. It is for others. If, for example, kami didi ha media, it am ginbubuhat namit para am to inform people. Sumatan kamo kun ano it nahinanabo. Por lo menos makapaghirot, no? Tapos kun ano iton mga pwede niyo buhaton, iyon, na as a community. So, siya it mga kabugtoan, yana nga panahon han Kwaresma, gintatawag kita hin conversion, gintatawag kita nga magiparupasaylo, magiparupamati, ngan burunyog hin kalakat, tipakadto han ginhadian han Dios. Tipakadto. Diri ka hit makakakapot hit igkasi tawo nga burunyog kun damo it im kinakaptan. May im kinakaptan dinhi nga sako-sako nga bugas, gidadamo dinhi nga kwarta. Di ka hit kakakapot hit im igkasi tawo. So, bubuliwan it nim para makaptan nim hira. Because the Lord will provide anyway kun ano man it aton kinahanglan. So, that's it. Inuutro ko iton asa announcement antes ak maglisensya. Hiton Ash Wednesday, schedule it misa alas 6 hit aga ha Cathedral, Kalingatngan, Lipgutan, Campisao. This is in parokya han The Nativity of Our Lady. Alas 8 hit aga ha Suhutan, Kalikuan, ESNCHS, ESDPES, Eugenio Daza Pilot Elementary School. Alas 9 hiton aga ha PENRO ngan ha ESPPO, Eastern Samar Police, Provincial Police Office, ngan ha Provincial Environment and Natural Resources Office. Alas 11 hit aga, ha Catian, ha Siha, San Jose, ngan San Gabriel. Pagka alas 6:15 hiton Wednesday, balik ha Cathedral. So, asya ini tikang pahibaro han team ministry han